Murubbi ókkole hoódde, murubbi motolob ARU re banai diyé dé, OIC ola ítara hoódde, inde to bosór bosór bodoli zagói. Ítara hoódde, tuáñra ibá bodolibálla kucíc nogoijjó, ibá durottu goi. Ki hoódde, ibá bodolibálla kucíc nogoijjó, ibá durottu goi. Tuáñra ekkán ham goró. Ar uggúa part uçó, duwá part uçó, fañssúa part uçó. Ítara urusul ham goró, motolob Arkanor hóbor time to time tuáñrar website or mazé lekó. Zibá niki aññí uggúa hoóir barbar. Ónora 10 tiya, 20 tiya dola gorí ham gorí, pinnik hór, fuací bát hór, híin gorátti baró uggúa komiti bano. Ze komitir mazé tuáñra website kúlo, héçe Arkanor zobinor time to time hóbor ókkol lekó, manúic morer hoçé, manúicoré maijjé hoçé, hái nofarer hoçé, Mogé hozon maijjé, Bormaye hozon maijjé, iín lekó. Iín hóbor iín zettór mazé tuáñra time to time lekíyore tuáñrar website ot lekíba, tuáñra zettót hóbore hóbore bekkín dola óiba, héndilla woktót bekkín dola gorí suzeng gorí rakíba, tóile ítara hoódde tuáñra ham goródde yián sóbut. Tuáñra ham goródde yián sóbut, ARU giya pahár me tinguli maro ítarare. Tuáñraye ki goró? Tuáñraye, tuáñra gurú zibá diyó, híbare añára registry gorí loiyum eçé. Tuáñra íba loiyóre ham goró. Eén hoór. Toi uba nolaijjó, íba tóggoi. Íba zeçé dhahaiti faiyé, Mogé kontrol gorí felaiyé, dhahait ókkole kontrol gorí felaiyé, íba durot raáido. Íba ar nolaijjó. Tóggoi íba apnar zagat. Kiyá aró bañdíbar mojal asé de no, íba ká bodola forer. Íba bodolibar honó zorurot no. Íba ze durot asé, durot asé, tuáñra ham goródde óile ar uggúa keéngorí ham goríba, híbare añára support goríyum. Óre endilla amor di. Toi ya maincé ham nogoríyore agottú añáráre nam do, eén hoó. Ó bekuf ókkol, ekkán aifor hotá ar ya. Só, fuain lagile fucá hama fore. Tuáñttú uggúa fua lager. Foila cúrut ki gorá foribó? Tuáñttú balok ówa foribó. Fucá hama foribó. Fucá hamaiyóre biya gorá foribó. Biya goríyore bouwor fúañti gún zai, mehénnot gorí, bouwore razi gorí, Allar hókum táile Allattú magi, fua íba asmanottú mar feçot ana foribó, mehénnotor sáñte. Yar baade zaiyóre, íba bosór 10 mac baade zaiyóre duniyait aibó. Buzón né? Duniyait aibó. Duniyait aile duniyaittú foóñsonor baade ekkán nam. Muhammod Yunus, Ibrahim, Ali Ahmod, Nur Muhammod, Nur Fattekilla, ekkán nam raikkí. Hoóñtte foila cúrut ítattú balok ówa foribó, 18 bosór ówa foribó. Yar baade 18 bosór baade 20-25 bosórot zai biya gorá foribó, fucá hama foribó, 2-4-10 bosór biya gorá foribó, 2-4-10 bosór biya goríyore bosór 2 bosór laibó, yar baade íba duniyait aibó, Allaye dile 2-4-10-12 bosór lage. Balok ói baade uddá 8-10 bosór lage. Mane, to ekkán endilla eto din lage, 2-4 bosór lage. Biya gorí, fuain fuçai, Allaye de né no de, duniyait. Yá maincé ki saá de, uda, añára aiccí, 10 zon miliyóre aiccí, yá nam bando. E ki baf bái, tuáñra daf goró na, fuain fuçaibólla, agottú fucá hamo, bou ano, bouwor fúañti gúnzo, yar baade Allaye dile, tuáñra fua uggúa duniyait aile, híbar uore nam rakíba diri. Te añárar maincé ki goré, nam no rakíyore zade. Añára 10 zon aiccí, ekkán nam do na. Fua sára hár nam dibo, añára hosái. Tuáñra maiyafuaine morotfua hoi no fare, ossú zodi nam diyo, morotfua nam Muhammod Husen, Ahmod Husen, Abdul Husen, Nobi Husen, nam diyo. Ére zodi maiyafua óile, ossé. Ossé maiyafuain o morotfua no, ossé izara óile, yar yuddó óile. To, ín no óibo de, endilla ya. Hétolla tuáñra cis iyanore bar bar ki goró, tuáñra uggúa komiti bañdó, héçe dinor mazé time to time update lekó, fottí dinor aijjar hóbor ki Arkanor. Dui sair, fottí mace 1000, 2000, 3000 tiañ hóros óibo de, iín tuáñra 10 zon manúic dol ói no faror, 20 zon manúic dol ói no faror, 30 zon manúic dol ói no faror. Dol óiyore mace 100-100 di diyore, 30 zon manúic dol ói, 30 cúa kabel manúic miliyore, uggúa website kúli híbar mazé zorbordos gorí ham gorí Arkanor zobinor mazé ful fuçai no faror. Héndilla nakam maincóre nam hone dibo? Hétolla tuáñrar namo no foredde, hamo no foredde.